Sampun saterrossèpon otabâ penjung èatorraghi dâ' Persatuan Sakèra Ngamuk sè ka'dimma atas memenuhi undanganèpon putra panaongan saudara Atun, maka dâri ka'dinto ngèrèng saksèyaghi kadhi ponapa carèta saterrossèpon sè bhâdhi èatorraghi sarengngan Sakèra Ngamuk dâri wilayah Batang-Batang, Dhisa Jengkong, Kalongghuwân. Ngatas nama Sakèra Ngamuk, nyo'on èdhi kaulâ, nyo'on èdhi, dâ' sadhâjâ para seppo. Atas kacangkolangan nyo'on sapora jhughân kakorangan dâ' sadhâjâ kanca Sakèra Ngamuk. Dhulâ mangkadhâ, madhâ mangkadhâ. Ajhâlân ma' laon-laon nojjhu nang panggung kayu. Masennengnga pamiyarsa, dâ' kalangkong tuan rumah, tuan rumah. Kong-langkong dâ' para seppo, moghâ mandhâr dhâddhiyâ kasennengngan sanajjhân tadâ' kaulâ èpanyombhângnga. Nyombhângnga ma' kabhunga'an kong-langkong dâ' dhu Bapak Sukarto. Bapak Sukarto Atun. Cuma sakèng kadhâri terrona. Apol-kompola sadhâjâ kanca putra pandhungan. Kong-langkong mantan kalèbun dulâ. Dumoghâ mandhâr dhâddhiyâ ma' kabhunga'an kong-langkong Pak Kalèbun Maskon. Pak Kalèbun Maskon padâ èstona ma' rèng akanca. Kong-langkong ira mantan Pak Kalèbun. Rajâ Sakaranga abâkkèlè sè molja Kaè Haji Nayatullah, Pa' Kalèbun Maskon. Eh? Ma' buruwânna ngoca' Pa' satèya, jhâ' biyasana ngoca' Paman. Mon è bengko, Paman. Oh, bhender. Sarèna calon è attas panggung, èngghi Pa', Bapa'. Bapa'. Sè molja Kaè Haji Nayatullah andi'â karja putra panaongan. Bulânna ma' bulân 8, tangghâlla ma' tangghâl 4 ka tangghâl 5 sampè' ka tangghâl 6 Sansibâr. Iyâ. Prawas nangghâ' busana terakhir. 5 arè 5 malem. 5 arè 5 malem. Jhâ' karjâna DPR. Mantara ana' ca-kanca putra panaongan jhughân sè laènnèpon. Kong-langkong dâ' ca-kanca sè èsto jhughân sè ta' èsto moghâ èstowa. Attas nama Sakaranga Mok ngamponga kabhunga'an rèng molja. Yâ, Sakaranga Mok. Nayatullah, calon presiden. Kong-langkong dâ' Pa' Kalèbun Maskon, rèng seppona è dhisa Jengkong andi'â karja. Kong-langkong mantan Kalèbun Matullah. Nèka bâdâ tarètan maksupan, katowana anèka akrab apapèl. Kong-langkong anèka tarètan Bahar katowana Buser, Dâ'iyâ sè dâri Beringin, anèka pimpinanna putra Beringin. Arowa, iyâ, iyâ, putra Beringin. Wètan Salè, Ma' Panji Laras, Laras. Anèka sè akompol bân Sakira karana ghi' buru apangghi. Grup Panji Laras. Panji Laras. Alhamdulillah. Panaongan. Sakalangkong pangèstona dâ' ca-kanca Panji Laras. Èstona dâ' Sakira Ngamok, ngarghâi Sakira Ngamok. Malar moghâ tadâ'â san-bhusana Makdullah, Kalèbun Maskon, Aton, kong-langkong dâ' tarètan Mat Bar. Ya, ya. Jhughân bâdâ tarètan nèya malè-bâlè, tantona andi' karja. Ambu noro' grup. Kinayatullah sè karaja'an atas nama Sakira Ngamok Jaya, Jaya. Ma' entar ka manto-manto mamokka' ejâb. Jhât sè akarjâ alè' majâdhi' bulâ mènangka DPR Songennep. Lolo, iyâ, dâ. Tina ca'na soro bâles, èbâlessa. Nèko èèng sè èkoca' tellorra Pa' Samsul. Bânnè tellorra. Napèna? Kemmèna. Ghi padâ nèko. Asomajâ alè' dhika patèpè', sènga' ka orèng laèn. Dhika jhâ'